nokkuð sem við vitum ekki því enginn hefur kennt okkur. Vitundarvísindi forfeðranna. Enginn segir okkur til hvers við erum að fæðast og lifa. Óðsmál eru lykillinn að þekkingu forfeður okkar, launsögn, táknmáli, dýpt og tilgangi hverrar mannsævi. Við erum hér að gera menn læsa á menningararfin okkar. Ólæsi á táknmál og launsögn er óþolandi. Það er svo rosalega margt merkilegt sem börnin okkar hafa ekki aðgang að. Þau til dæmis vita ekki til hvers þau eru að fæðast. Vita heldur ekki hvernig þau fara að því að ákveða að fæðast. Valhöll er markmið sprelllifandi manns, raunar eina markmiðið með því að fæðast. Við erum ginnungagap, vitund. Á þessu þurfum við skilning, til að byrja með skilning með kollinum okkar og svo nýsa niður til að öðlast þekkinguna. Hávamál segja frá þessu, en enginn skilur. Við nýsum niður á svið, tíma og rúmleysis. Hlustið, upplifum það svið á hverju hvorki er tími né rúm. Hér tefla æsir í túni, tífa túni og eru teitir. Hér er samsvið allra náttúrulögmála. Freyja er tímarúmsfroðan og við notum ormagöng. Þetta er eðlisfræði. Skilningavitin okkar nema aðeins náttúruna. Náttúran er þetta uns komu þursamegir þrír. Þá, þursamegi, eiginleika náttúrunar okkar, nema skilningavitin okkar. Skilningavitin færa huganum gúni sem hann býr sér til veröld úr. Þess vegna eru veraldur okkar jafn marga mönnunum, vitið þið það? Glaðheima finnur hugurinn hins vegar með 180 gráðu U-beygju við nýsum niður og til þess þarf náttúrulega tækni. Við skulum læra að skilja táknmálið og finna og skilja launsögnina í menningararfinum okkar. Annað flokkast undir ólæsi og menntunar skort. Við erum hér að skilja mými okkar, sem alls ekki má gleymast. Við þurfum að skreppa í loggfaralundin barra til að finna okkar innsta eðli. Þá hættum við að stríða gegn náttúrulögmálunum. Þekkingin á erindi við okkur nú á tímum.